gigantes cabalgaban al viento sobre su espalda firme. Aprendió del río de la vida a beber de golpe, a nadar a fondo, a mojarse, a golpearse con las piedras, a levantar siempre la cabeza altiva para no ahogarse. Luchadora y mujer y pasionaria, mujer encarnada, mujer total en la que Eros agotó todas sus flechas, y muchos perecieron, bebieron y se fueron. Toda pasión y toda sangre, rebelión en tu piel y en tus arterias contra todo lo que limite y amenace el fuego inextinguible. Nada te ata verdaderamente, porque eres viento y llama, porque te niegas como Ícaro a no tocar el sol así te quemes. Gloria te llamas. ¿Podría haber mejor nombre para lo que experimenta el hombre que tiene el privilegio de tenerte? Por un instante, no sé, por una vida, es lo mismo.